สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, maˇ kaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e le le kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Hello, hk'aˬ hk'e paˇ le. Hello. Hello, microphone test chehˇ ve mehˍ le, microphone k'awꞈ test nyi chehˇ ve. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Lo la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve le. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e paˇ le, awˬ hkawˇ teˇ peuˬ test na nyi shaˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te laˇ le naˍ le. Facebook hk'aw lo yaˇ gaˬ neˬ le hk'aˬ hk'e te laˇ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui e law daꞈ shaˍ mehˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui e law daꞈ shaˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o naˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. โทรศัพท์ kaꞈ yehˇ jaˇ leh hehˉ tehꞈ le naˍ le. Yehˇ jaˇ leh, yehˇ piˇ jaˇ leh naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui e law daꞈ shaˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve, teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ hkui chehˇ a nyi te chehˇ ve le. Facebook paˇ awˬ kaˇ-oˬ le naˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ daꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ leh awˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Chehˇ tawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a law yaꞈ puiˉ mehˍ. Facebook maˇ chehˇ tcuh laˇ k'oˆ ma. A ma te le naˍ le Facebook chi kaꞈ teˇ puiˉ tcaꞈ. Teˇ hkui e law daꞈ shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Teˇ hkui e law daꞈ shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, le gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'ai-o le naˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ le. YouTube paˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ le. YouTube paˇ. Poˬ hto kaˇ jaˇ law, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ ve law. Kaˇ leh a tcuhˉ tcuhˉ kaˇ ve maˇ heˆ le, shaˉ g'awˬ hkawˇ hk'a gaˬ kaꞈ kaˇ ve law mehˍ le. Microphone chi yaꞈ jaˇ le. Australia mvuhˇ miˬ laˬ ve microphone chi yaꞈ jaˇ law mehˍ, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ ve law le. Ngaˬ kaꞈ chi k'ai ngaˬ shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ kaˇ laˇ leh. Eˬ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maiˍ ve awˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Shaˍ tuˬ k'o shaˍ nyi oˇ law k'o le shaˍ mehˍ la ve ceˇ. Maˇ la ve heuˆ gaˇ laˇ, maˇ heˆ leh mehˍ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ. Le ngaˬ hui leuˆ g'a ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o piˇ a nyi le. Eˬ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ heꞈ naˉ le, teˇ hpaˍ tuˉ k'o ca mawˬ law le. Hk'e k'o mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ mawˬ heꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ aꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ taˇ maˇ paoˇ laˇ g'a heꞈ ve chaw aꞈ maˇ te le k'oˆ k'o le, saˍ taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a paoˇ laˇ sheˍ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui, saˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ taˆ kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ leh naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, saˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ saˍ taˇ g'a mawˬ ve awˬ meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ awˬ a hpeu paˍ maˇ hpaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ สุโขทัย hpawˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma, le mvuhˇ yeˬ laˬ ve vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw mvuhˇ naˆ aˉ leh teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ kaꞈ, a ciˉ cehˇ laˬ ve laˬ jaˇ leh k'oˆ k'o e maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ law mehˍ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo, mvuhˇ naˆ a le yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naˆ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-o leh k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Tcuhˉ cehˇ teˇ kaꞈ teˇ ti a tcuhˉ cehˇ ca laˬ ve maˇ heˆ k'o naˉ. OK, teˇ pawˆ lehˬ, taˍ k'ai yoˬ le naˍ le awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh le g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shehˆ ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 12 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ awˬ ceuˬ ceuˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le oˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la leh awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai ve law k'o le, taˍ luˬ piˍ กดติดตาม le follow k'oˆ ve co lu k'oˍ ehˉ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga nyiˇ hpehꞈ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ le กดติดตาม ve law k'o taˇ k'awꞈ nyiˇ a mehˍ, k'awꞈ nyiˇ a k'o k'awꞈ tawˆ e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 14 nyi 15 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ laˬ peuˬ aˉ law k'o, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ leh k'awꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 16 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ te leh awˬ le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ อ่าวไทย hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ awˬ bon daꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te awˬ bon daꞈ le k'oˆ k'o le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le maˇ maw maˇ maw law k'o mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ le chi hk'e te laˬ laˇ ve law k'o, guˇ chuˇ guˇ hkehˇ ve haw chawˇ awˬ moˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hkeh la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve yoˬ. Leh le mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ teˇ ha ve aꞈ 10% taˍ leh 20% ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ taˆ la ve lehˬ 33 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ taˆ la ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh 14 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ceˇ. Hawˬ ve awˬ shaˉ 34 taˍ leh 42 hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te yaˇ leh 17 nyi taˍ leh 18 nyi law k'o lehˬ, le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve awˬ 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceˇ. Chi ve awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hawˬ ve awˬ shaˉ law k'o 37 องศา hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 12 nyi taˍ leh 13 nyi lehˬ, 30% taˍ leh 40% cawˬ taˍ ve law mehˍ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ law le. Hk'e k'o กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le 12 nyi 13 nyi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ cawˬ law mehˍ. 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ paoˉ hto laˇ ve yoˬ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai ve law mehˍ. Le hk'e k'o, sa taˇ hk'a suhˍ g'aꞈ na ve law k'o kaꞈ, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve โครงการ kaꞈ le, aˉ nyi law k'o le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ a ve yoˬ. Le hk'e te leh, a ma te yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ htaꞈ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ g'a piˇ ve le k'oˆ k'o, liꞈ hiˆ hpfuhˇ, โทรศัพท์ hpfuhˇ ceˇ le, miˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga piˇ k'oˆ leh le, oˇ hk'e k'oˆ a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, aˉ nyi k'oˆ a ve chaw le yaꞈ shawˉ gaˬ leh teˇ yaꞈ k'awꞈ pa awˬ mehˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le teˇ hkui teˇ hkawˇ k'ai sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ k'oˆ ve naˉ le, iˉ kaˆ hpfuhˇ a miˬ hpfuhˇ liꞈ hiˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ keu maˇ hpehꞈ ceˇ teˇ meunˍ baꞈ ve chi le, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ ve hpehꞈ aw k'oˆ leh le, sa taˇ kaꞈ le sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu tzuhˬ k'o k'awꞈ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ g'a ve k'oˆ leh le, chi hk'e awˬ maˇ cawˇ hehˉ, yaˇ nehˬ a hpu piˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh le, mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ dawˇ hk'aˇ te k'o laiˉ ceuˬ k'oˆ tawˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'ai dawˇ le. A miˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le, internet hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ keu yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ vuiˬ g'a ve k'o naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a le, shuˉ kaꞈ tzuhˬ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ vuiˬ g'a leh, a miˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ keu maˇ g'a le. Hk'e te leh, liꞈ hiˆ hpfuhˇ kaꞈ keu maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw a lo mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ k'o laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi le, hk'aˬ hpawˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Chaw yaˇ lehˬ, nawˬ k'o nawˬ k'oˆ ve nawˬ cawˇ ve yoˬ, ngaˬ k'o ngaˬ k'oˆ k'o ngaˬ cawˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le yuˬ teh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ pawˇ daꞈ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, co caˇ leh te k'ai mehˍ le. Chi kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi le, saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ baꞈ ve chaw mawˇ g'a pa caˇ ve ceˇ, mawˇ pa caˇ pa yehˇ ve ceh tiˉ g'a ve ceˇ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve hpu teˇ meunˍ baꞈ ve naˉ, hk'e k'o g'a hpehꞈ ve chaw chaw yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve, a shaꞈ chi ve awˬ leuˉ law k'o maˇ g'a sheˍ le. Baꞈ hk'aw co cawˬ ve tuˉ k'o g'a k'ai-oˬ, chaw mawˇ teˇ moˍ tuˉ k'o g'a k'ai-oˬ le. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ k'awꞈ piˇ ve ceˇ le. Yaˇ nehˬ le hk'e k'o, 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ chaw chi teˇ hkui maˇ g'a sheˍ naˉ le. Hk'e k'o chi shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yaˇ nehˬ piˇ ve le teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ mawˇ g'a pa ve ceˇ. caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ ceh pa g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ htawˇ le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo haˉ saˍ maꞈ laꞈ ceˇ le. Mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le, shu ngeu ดิจิทัลวอลเล็ต yehˇ leh nawˬ geh awˬ mawˇ ca pa caˇ la tuˬ le, nawˬ ve saiˍ kaꞈ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน g'a ca saˍ maꞈ leh g'a ca pawehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ leh le, โครงการ เงินดิจิทัลวอลเล็ต ve le hpu chi teˇ hpaˍ nawˬ geh awˬ mawˇ ca pa yuˬ la hpehꞈ ve naˉ, nawˬ ve saiˍ leh le maˇ ca ขึ้นทะเบียน leh โครงการ chi awˬ hk'aw lo maˇ ca pawehˇ ve law k'o, le เงินดิจิทัลวอลเล็ต chi ve awˬ hk'aw lo shu mawˇ pa caˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo nawˬ mawˇ hawˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ meh caˇ laˇ g'a ca keu ve ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve kaꞈ เงินดิจิทัลวอลเล็ต shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ, awˇ ha pa taˍ leh ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˇ ha pa taˍ leh ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ร้านค้า mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˇ ha pa taˍ leh ngaˇ ha pa hk'a gaˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, กรมการค้าภายใน hpawˇ ve อธิบดีนายวิทยากร มณีเนตร yawˇ k'oˆ ve naˉ, โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve chi lehˬ le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ taˍ leh nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ le, โครงการ chi awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ caˇ pa caˇ la tuˬ ve naˉ teˇ laˬ g'aˇ hk'e awˬ leuˉ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le haˆ ca, awˬ meh haˆ ca keu la k'o naˉ, awˇ ha pa taˍ leh ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ hpaw a ve chaw law k'o kaꞈ le, haˆ ca pawehˇ le. Chi ve awˬ hk'aw pawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, mawˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, mawˇ g'a pa caˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui saiˍ hk'aw mawˇ vuiˬ caˇ laˇ ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ hpu teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ, mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve k'awꞈ g'aꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ taˇ tuˉ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh le, aˬ miˍ teˇ hk'aw tuˉ keu ve law ceˇ k'oˆ ma. Htoˇ, yaꞈ nyi kaꞈ nuˇ อุทยาน le ห้วยน้ำดัง hpawˇ cuˇ meh hawˉ sawˉ te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ k'awꞈ la kuiˬ yaꞈ k'aw naˉ le ห้วยน้ำดัง teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve law ceˇ. เจ้าหน้าที่ le g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh เจ้าหน้าที่ อุทยาน hpawˇ ve g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh g'awˬ cehꞈ na piˇ ve chaw nyiˇ pawˆ te jawˬ k'oˆ ve ceˇ, nyiˇ pawˆ hk'aw tuˉ keu jawˬ ve naˉ le. Chi teˇ pawˆ awˬ bon daꞈ heꞈ le เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ aˬ miˍ toꞈ chehˇ a ve aꞈ taˍ toꞈ chehˇ a ve htaꞈ mawˬ leh naˉ le, g'a ga dawˆ pehˍ leh dawˆ pehˍ g'aˇ heꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o leh aˬ miˍ toꞈ jaˇ laˇ k'o le hk'e อุทยาน awˬ hk'aw lo leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve ceˇ, muiˉ kaꞈ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a keu ve ceˇ, nyi haꞈ shaˉ hpfuhˇ suhˆ cehˬ ti hpfuhˇ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu ve ceˇ mehˍ le. A lo hkawˇ hpiˆ hehnˇ jaˇ le, hk'e อุทยาน aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve lehˬ taˇ te tehˬ tehˬ te tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ duˇ shawˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh yaꞈ la ve iˉ kaˆ faiˉ tawˍ taˍ ve shehˆ taw cawˬ ve law le, ฝายพญาคำ k'oˆ ve หนองผึ้ง le ท่าวังตาล k'oˆ ve, chi shehˆ taw hpawˇ kaꞈ le piˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ taw ve faiˉ chi teˇ hpaˍ hpaˆ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ครม. awˬ hk'aw lo รัฐบาล le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ gu shawˍ tuˬ awˬ pon hpu งบประมาณ baˆ jehˆ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ 171 laˬ ceˇ le. Hk'e k'o, naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ le iˉ kaˆ lawˬ lo, g'uiˬ hk'aˇ chaw paˇ oˇ paˇ le iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu shawˍ laˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ, nawˬ awˬ ce daˇ-oˬ ve naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la jaˇ kaꞈ le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˆ tawˆ la-oˬ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˬ taˉ ve 1 teˇ hk'awꞈ g'a hpuˇ jawˬ ve naˉ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve le, ponˬ laˬ ve teˇ haꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e taw taw maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ jaw ceˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ seˆ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve jaˇ ve naˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ haˆ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o, chi ve htawˇ kaꞈ le k'awꞈ gu leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ yoˬ naˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ duˇ k'ai laˇ k'o iˉ kaˆ le maˇ biˇ seˆ tawˆ la-oˬ le, iˉ kaˆ haˆ haˆ yaꞈ e gaˬ laˇ k'o iˉ kaˆ maˇ htuꞈ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˇ ha pa k'awꞈ caˉ ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, กรุงเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ a ve sehˆ moˍ htaꞈ ceh tiˉ ceˇ le. กรุงเปราะบาง sehˆ moˍ chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw law k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล aˬ miˍ hpuˇ awˇ ha pa yawˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, กรุงเปราะบาง sehˆ moˍ chi a shu a shu le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ pfuhˆ lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ lehˬ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ le, chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, sehˆ moˍ teˇ moˍ คนพิการ le, คนพิการ hpu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi sehˆ moˍ htaꞈ le aˬ miˍ hpuˇ teˇ hpaˍ awˇ ha pa le k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ ha pa January ha pa htaˇ taˍ yawˇ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, awˇ ha pa April ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ yehˇ ve 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Aˬ miˍ hk'aw, yehˬ hk'aw le aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 300 หน่วย awˬ leuˉ k'ai ve law k'o, yehˇ tuˬ ve le, daˆ ไฟฟ้า awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ ve naˉ, hk'e k'o cawˬ ve chaw shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh awˇ ha pa hk'e yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ ha pa leh nyiˇ ha pa hk'ai te tuˬ leh le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ miˍ hpfuhˇ k'awꞈ dawˆ shawˍ leh awˬ le, k'awꞈ ga laˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'awꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, ca guiˇ tuˇ tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ g'aꞈ dawˆ daꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh, yawˇ hui g'aꞈ dawˆ daꞈ ve, yawˇ hui yaꞈ daꞈ ve awˬ moˍ meh ve law ceˇ maˇ heˆ kaꞈ le, a laˬ hk'e k'o le, peuˬ laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ le, kaꞈ hteu teˇ moˍ yawˇ kaꞈ hteu k'oˆ a htaˇ leh le, maˇ k'awꞈ dawˆ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ heˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, yaˇ miˇ ma law k'o teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ mehˍ le kawˆ tuˬ cawˬ ve, saˍ leuˉ leh kaꞈ mawꞈ htawˍ saˍ kehˍ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le chaw hk'awˇ dawˆ la mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le suh caˆ pfuhˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh mawꞈ htawˍ deh a leh mehˍ, chaw hk'awˇ mehˍ le teˇ pawˆ teˇ tcuhˆ g'awˬ leh hpaw e ve ceˇ. Chi teˇ hkui shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le shi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taˇ pfuhˇ toˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ ve k'o chaw hk'awˇ dawˆ la kawˆ leh maˇ pfuhˇ a ve awˬ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ pfuhˇ a kaꞈ le, chaw hk'awˇ chi awˬ nawˬ awˬ pawˆ awˬ tehˬ pfuhˇ a ve shu maˇ shiˍ mehˍ le, chaw hk'awˇ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e k'o awˬ pawˆ pfuhˇ a kaꞈ awˬ to g'a naˍ la mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˆ yuˬ la ve yoˬ le. Hpu shi ca htaˇ k'o e ca haꞈ jaˇ, yehˇ htaˇ k'o e hk'aˬ hk'e le, yehˇ htaˇ k'o e yehˇ sha jaˇ le. Chi beuꞈ chaw hpu kaꞈ le yehˇ maˇ pfuhˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui teˇ kaꞈ le mawˇ hk'aˬ nyiˇ yaꞈ maˇ g'awˆ keu a dawˇ kaꞈ 500 600 1000 k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Kanˉ te k'o e teˇ nyi 1000 kaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ ca vuiˬ law k'o e le yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ lo taˇ awˬ teˇ hkui loꞈ ehˉ oˬ le awˬ lawn k'o, yaˇ aˉ hk'aw liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ leh aˉ hk'aw chehˇ a leh caˇ tuˬ ca vuiˬ keu a piˇ ve k'oˆ ma le. Ci miˇ htiˇ hk'a nawˉ pa teˇ g'uiˬ le, ci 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 cawˇ ci ci cawˇ cawˇ le caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ yaꞈ kaꞈ maˇ g'awˆ keu a le oˇ va te teˇ htiˆ le, hk'aˬ nuˉ pa teˇ htiˆ, เนย teˇ maˬ le, hk'awꞈ nuˉ ehˉ caˇ tuˬ ve ceˇ liˇ cawˇ lawˇ ve ปีโป้ nyiˇ htuˉ ehˉ le, g'awˇ keu piˇ mehˍ hkawꞈ ha hpaˆ gaˬ law k'oˆ ma, maw k'o chi maˇ ehˍ le, hpu k'o a loˬ le, hpu yehˇ maˇ pun mehˍ. Hk'e k'ai leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu yehˇ maˇ pun k'oˆ ma, teˇ hinˉ le pa piˇ a nyi k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ le. Naˍ ma awˬ hpu toˉ k'o a tcuhˉ yaw yaꞈ la-oˬ law le, yaꞈ puiˉ awˬ teˇ hinˉ teˇ ha ceh g'a keu ve le. A loˬ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma ma kaꞈ yehˇ kuiˬ teˇ tiˉ mehˍ le, ca htaˇ k'o ca haꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le, ca g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'e te leh le, chi teˇ law k'awꞈ loꞈ e shaˍ le, shaˍ taˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ maˇ g'a leh taˍ nyuˬ le ca hto piˇ leh awˬ yaˇ ca hpeh la tcuh ve ceˇ. Yaˇ ceˬ k'a ehˉ le yaˇ paˍ teˇ ceh cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ leh le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve ceˇ. Chehˇ chehˇ k'o awˬ e yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ a teˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ e kaꞈ kawˆ ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ le yehˬ miˉ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ chehˇ ve ceˇ. Kawˆ ve dawˇ maˇ tawˆ a laˇ leh le awˬ e teˇ g'aˇ le taˍ nyuˬ aꞈ ca hto piˇ leh yaˇ hpeh tcuh k'ai ve ceˇ. A loˬ, awˬ e chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o lehˬ le, hkanˍ maˇ g'a-o ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ leh meuˇ law k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ la ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ leh bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ le, loꞈ la leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, ca kaꞈ ca sha jaˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hk'aˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tawꞈ ma k'o, peuˬ laˇ htaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hehnˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ ca lawˇ a nyi le. Awˬ yeꞈ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi le yuˬ baˬ tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui law k'o kaꞈ, k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le ngaˬ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ awˬ chiˇ hpoˆ pawꞈ e la ve ceˇ mehˍ. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le dawˬ ve law k'o, awˬ chiˇ hpoˆ pawꞈ e la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ leh awˬ chiˇ hpoˆ kaꞈ pawꞈ e leh le, nyi ma suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ e ve ceˇ le. Shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ law k'o, shaˉ lehˬ la ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Leh le chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw laˇ ve htaꞈ pa taw le, โรคอหิวาตกโรค k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o lehˬ, g'oˇ piˍ awˬ nyi te naˍ ve a naˍ yoˬ le. Chi lehˬ puiˉ boˍ ma le, puiˉ caˇ k'aw maˇ e mehˍ le, puiˉ boˍ ma le pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, โรคอหิวาตกโรค k'oˆ ve a naˍ chi htaꞈ faˍ chehˇ ve ceˇ. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve mvuhˇmiˬ naˉ le, ma mvuhˇmiˬ paˉ lo โรคอหิวาตกโรค hpehꞈ ve ceˇ le. G'oˇ piˍ awˬ nyi a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nuˇ awˬ le, chi ve koˉ koˍ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ จังหวัดตาก le mawˇ hpawˇ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ gu hehˇ leh faˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ chaw naˍ ve awˇ g'aˇ ceˇ le. Shu mvuhˇmiˬ chaw nyiˇ g'aˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, โรคอหิวาตกโรค hpehꞈ ve naˉ le naˍ ve le. Hk'e te leh mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ haˆ taw piˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ pehˇ k'ai heꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo lehˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ suꞈ shaꞈ ve le. Chaw kaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hpaw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le caˇ ve dawˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o kaꞈ le, puiˉ beuˬ ma naˉ ve teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o kaꞈ naˉ le, g'uˇ peˬ awˬ nyi te naˍ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai leh, awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ naˆ tsuhˇ haˆ maˇ g'a dawˬ leh haˆ maˇ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ caˇ ve dawˬ ve awˬ chiˇ awˬ te meh a ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ beh caˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ beh caˆ le. Puiˉ beuˬ ma maˇ g'a naˇ tuˬ le, puiˉ beuˬ ma chi awˬ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve g'uˇ piˍ awˬ nyi a naˍ pfuhˇ vuiˬ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw law k'o e le, haw naˍ chiˆ naˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ pfuhˇ vuiˬ laˇ ve le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw kaꞈ taˇ chiꞈ tcuh le. Hk'e te leh aˉ hk'aw kaꞈ le daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te haꞈ shaˉ chehˇ le, g'uˇ piˍ awˬ nyi a naˍ chi teˇ hpaˍ puiˉ beuˬ ma loꞈ la leh maˇ g'a pfuhˇ vuiˬ laˇ tuˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ chiˇ awˬ le te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le puiˉ beuˬ ma taˇ naˇ tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui faˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o co, maˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ chi kaꞈ le จังหวัด meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ le meh haw shawˉ hpawˇ naˉ le yaˇ chaw ceˇ k'oˆ ma le yaˇ chaw awˬ moˍ naˉ maˇ mvuhˇ miˬ chaw bawˆ daꞈ leh ngaˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve ceˇ mehˍ. Le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ ve yaˇ chaw naˉ le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yawˇ hui daꞈ maˇ k'oˆ le kaꞈ doˬ k'oˆ ve le kaꞈ doˬ k'oˆ ve ceˇ meh haw shawˉ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ ve miˬ tcuhˉ le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ shuꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o yaˇ chaw le yaˇ chaw awˬ moˍ le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve yaˇ chaw awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh awˬ maˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ bawˆ daꞈ ve le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o ห้วยมะเขือส้ม le ตำบลเหมาะจาแป๋ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ aˉ nyi shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve yaˇ chaw teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui miˬguiˬ awˬ ti veh ve ceˇ k'oˆ ma le maˇ mvuhˇ miˬ ve taꞈ maꞈ yaˇ leh awˬ yaˇ chaw naˉ le veh ve ceˇ hk'e te leh aˬ miˍ suhˍ kaꞈ bawˆ keu daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ toˉ k'o maˇ loꞈ la naˉ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ meh haw shawˉ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ sa taˇ a tcuhˉ g'aꞈ hpaw na mehˍ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le shuꞈ shaꞈ ve yawˇ hui daꞈ le taꞈ teh a ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ teˇ hpaˍ veh loꞈ la daꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ le hk'e k'o le kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ maˇ te to cawˇ ve le awˬ lawn k'o shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le hk'e k'o oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ naˉ le chaw paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ miˬ htawˇ kaꞈ taˇ kaˍ hpawˇ le mawˇ yuˬ loꞈ la leh mawˇ pa hawˇ daꞈ ve hpa siˉ le hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpawˇ laiˉ yaꞈ hpawˇ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Le chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ naˉ le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le yawˇ e ve ceˇ k'oˆ ma shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le chaw maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le naˍ baꞈ teˇ lehˬ India mvuhˇmiˬ Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ ve k'ai-oˬ naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ. Hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ yaꞈ e ve naˉ, shehˆ hk'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'e te yawˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, cu k'oˆ loˬ naˉ le, a shaꞈ naˉ le, g'a k'awꞈ chehˇ maw ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ma hk'e chaꞈ liꞈ a ve le k'o, 79 hk'awꞈ hk'a gaˬ le chehˇ g'a maw ve law ceˇ le. Maˇ oˬ ve 79 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a chehˇ ve naˉ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ oˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ heꞈ law ceˇ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ laˬ ve naˍ le, chehˇ ve cawˬ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ laˬ ve naˍ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui maˇ oˬ ve maˇ chu law k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le awˬ caˉ k'o laˬ dawˬ ve, laˬ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve dawˬ ve chaw le awˬ chu teˇ hpaˍ g'a ga tsuhˇ baˬ k'ai ve le. Hk'e k'o, maˇ oˬ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ k'ai aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw chu piˍ ve tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ mehˍ le. Awˬ hkaˆ daꞈ daꞈ ve teˇ tiˉ yoˬ le, mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw chu ve tuˉ k'o le, k'awꞈ maˇ la ve ceˇ le, chaw chu ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca shawˍ tehˆ daꞈ ve law k'o lehˬ le, i a heꞈ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chu ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yawˇ yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw naˉ le, 2567 hk'awꞈ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ yaꞈ la ve ceˇ, 1339,000 g'aˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ, a nyi hk'awꞈ naˉ le. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ ve caˇ laˇ hk'aˇ suh naˉ le, 14433 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ, teˇ hinˉ le awˇ ha le, awˇ ha laˬ hpaˆ naˉ le, 1400 laˬ hpaˆ le, maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi teˇ hkui 65 laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw 1400 ceˇ, Hehˆ paˍ ve teˇ hk'ehꞈ lehˉ kaꞈ maˇ gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw 65 laˬ g'aˇ hpaˆ le, yaꞈ hk'aˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw 100 maˇ heˆ, 1400 laˬ hpaˆ ceˇ le, 1400 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, a nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ yaꞈ la ve le, 1339,000 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ la chehˇ law mehˍ le. Chaw tcuhˉ caꞈ yaˇ maˇ paw ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw laˇ law ceˇ le. Yaˇ maˇ paw ve chaw aˬ ma maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ na g'a ve hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ le, haˍ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ kaꞈ yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ paw law k'o le, a loˇ tuꞈ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Chi htaˇ law k'o, zuhꞈ e zuhꞈ maˇ daꞈ, caˇ e caˇ maˇ daꞈ le, hkuiꞈ jaˇ k'awꞈ uiˍ laˇ k'oˆ e liꞈ k'awꞈ hiˇ ve le, hpu g'a k'awꞈ ca leh g'aˇ hteꞈ g'a piˇ ve le. Awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, yaˇ ca piˇ ve k'oˆ htoˇ le, a lo ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ le. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Neˇ hui maˇ cawˬ ve kaꞈ yaˇ chaw neˇ hui maˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ma le. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'aˇ jaˇ le. Yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e a law k'o tuˉ ATM hk'e le te nyi mawˬ ve law ceˇ, hpu baꞈ nyiˇ tawˆ kuiˬ le, maˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na g'a naˉ le. Chi beuꞈ yaˇ law k'o, a lo ca puiˉ yehˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ co yaˇ lehˬ meuˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve law k'o le, hpu maˇ ca g'a puiˉ heꞈ kaꞈ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le, ยี่ห้อ cawˬ ve brand name cawˬ ve teˇ hpaˍ veuꞈ gaˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, g'a k'oˆ maˍ piˇ ve mehˍ le. Yaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve law k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui hpu maˇ ca g'a puiˉ heꞈ le. Awˬ pa awˬ e hpu ca g'a ve law k'o, nawˬ hui liꞈ g'a hiˇ ve, liꞈ hiˉ hpfuhˇ g'a piˇ ve teˇ nyi le le nawˬ hui liꞈ hiˉ yehˬ le, vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon g'a piˇ laˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ brand name vuiˬ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve, hteˇ ehˍ g'a k'oˆ piˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ a loˍ aꞈ teˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ le. Teˇ yanˇ law k'o le, diˇ maˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'oˆ ve เหตุผล teˇ hpaˍ yehˇ leh yaˇ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve le. Yaˇ law k'o maˇ dawˇ gaˬ ve le. Yaˇ ehˉ law k'o naˉ maˇ dawˇ gaˬ ve le. Cawˬ teˇ dawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ beuꞈ a leh yaˇ taˇ maˍ le nyi ma gawˬ lehˬ te leh naˉ le. Aˬ ma pa taw piˇ laˇ maˇ hpehꞈ ve le. Hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve, hpu maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ hteˇ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve, aˬ ma aˬ ma g'a yehˇ cawˇ ve le. Yaˇ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve le. Maˇ k'oˆ maˍ piˇ k'o yaˇ awˬ cawˬ ve teˇ dawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ nyiˇ shehˆ le, yaˇ g'a shawˍ maˍ piˇ ve mehˍ le. Chi beuꞈ yaˇ kaꞈ mvuhˇ hk'awꞈ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, a lo hpu yehˇ ve k'oˆ yehˇ puiˉ jaˇ le. Caˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ shiˍ jaˇ le. Awˬ pa awˬ e maˇ caˇ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ hui le shiˍ ve teˇ yanˇ law k'o, internet hk'aw YouTube hk'aw mawˬ ve htaꞈ pa taw le, caˇ nyi gaˇ ve le. Yaˇ ehˉ law k'o le caˇ nyi gaˇ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ k'oˆ ma teˇ pawˆ cawˬ le, hamburger k'oˆ ve le, yawˇ YouTube hk'aw teˇ nyi ve k'oˆ ma le. YouTube hk'aw nyi nyi k'o yawˇ dawˇ meuꞈ piˇ ve leh awˬ le, k'oˆ laˇ k'oˆ ma, yawˇ meh hamburger teˇ pawˆ caˇ nyi gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ vuiˬ caˍ piˇ a nyi ve naˉ, yawˇ k'oˆ leh maˇ mehˍ mehˍ ve law k'oˆ leh, oˇ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hamburger caˇ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le. Yaˇ ehˉ law k'o, internet hk'aw nyi a nyi k'o, caˇ caˇ mehˍ ngawˬ ngawˬ hk'e k'o naˉ caˇ nyi gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ hui teˇ pawˆ pawˆ g'a lawˇ a nyi tcuh ve mehˍ le. Lawˇ a nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le yawˇ hui leh maˇ ceuˬ a laˇ k'o lehˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ ca la-o law mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ yaˇ hu laˬ ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ngaˬ pehˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ awˬ e shehˆ g'aˇ le, yaˇ shehˆ g'aˇ le, yaˇ shehˆ g'aˇ ve yaˇ awˬ e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Uˉ nawꞈ nehˆ cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Shehˆ g'aˇ k'o shehˆ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ hu uiˍ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a cawˇ-e le ประสบการณ์ tuˉ k'o cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh pehˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เกาหลีเหนือ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ yuˬ tawˆ maˇ hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'o hacker le, internet hpawˇ naˉ le hacker chaw hk'awˇ loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. A loˬ le chi beuꞈ chaw AI kaꞈ kawˆ jaˇ le, nehˉ hui ve mehˆ hpfuhˇ shu awˬ to kaꞈ yuˬ keu piˇ g'a ve a. Chi teˇ hkui naˍ taw-e te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to k'o shu awˬ to naˉ le, nehˉ hui ve mehˆ hpfuhˇ shu awˬ to aꞈ yuˬ keu ve naˉ, oˇ ve aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ-e ve k'oˆ leh le, hk'e k'awꞈ te k'o nehˉ hui geh k'awꞈ shoˍ laˬ ve naˉ, nawˬ le aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ-e ve awˬ ha cawˬ mehˍ, nawˬ ve awˬ ha chi shu aꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ law k'o le, hpu chi hk'e ma oˇ hk'e ma piꞈ laˇ k'oˆ leh le, a loˬ chi hk'e te hu yuˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e g'a hpuˇ ve law k'o le, awˬ ha oˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuˬ shaˉ naˆ awˬ k'ai leh haˆ taˍ piˇ le, nawˬ geh awˬ sho laˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ aꞈ ca hu la ve le, chi teˇ g'aˇ naˉ le, Facebook hpawˇ naˉ awˬ meh haˆ hkehˆ ceuˬ leh le, taˍ nyuˬ shaˉ naˆ awˬ k'ai leh haˆ ca taˍ-e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le computer hpawˇ ve พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ technology chaw yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuhˇ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le, kawˆ jaˇ le. Daꞈ ve hpawˇ yehˇ k'o-e daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ k'ai-a laˇ k'o lehˬ le, kawˆ tuˬ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co-e ve yaˇ mehˍ le, laiˉ g'a k'oˆ la ve chi beuꞈ teˇ co-e yaˇ mehˍ nyuˇ cuˉ g'uiˬ dawˬ leh nyuˇ hk'e le k'ai ve law le, nyuˇ hk'e le k'ai ve law, nyi ma suhˍ kaꞈ awˬ paˆ yaˇ nyi ma maˇ k'aw law tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'a k'oˆ maˍ laˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ ve mehˍ le, dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ nyi ma hk'aw lo uˉ nawꞈ nehˆ le teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-aw ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo le maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh g'a faˍ ve mehˍ. Yaˇ nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve awˬ le awˬ pa kanˉ awˬ e kanˉ ceh maˇ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh te-a ve htaꞈ pa taw, teˇ geh g'a รับผิดชอบ leh le, yaˇ teˇ geh g'a ca caˍ g'a ca taw leh yaˇ teˇ geh g'a maˍ ve yoˬ. Laiˉ yehˬ k'a law k'o le, yaˇ maˇ te cawˇ-a laˇ k'o le, awˬ hpawˇ k'o, awˬ pa k'o awˬ e aꞈ diˇ ve yaˇ maˇ maˍ puiˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ k'awꞈ diˇ ve nyi yaˇ maˇ maˍ puiˉ k'oˆ leh le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, diˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ htaˇ kaꞈ teˇ geh te-a ve htaꞈ htaꞈ pa taw le, yaˇ haꞈ shaˉ ve yaˇ maˍ ve kaꞈ teˇ geh le hk'a dehꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ teˇ geh yaˇ g'a maˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaˇ hu ve awˬ lawn kaꞈ le, ciˉ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Facebook hpawˇ na chehˇ ve chaw kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh le, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo mehˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'aw caw cawˬ ve teˇ moˍ mehˍ naˉ le, aˬ maˇ aˬ maˇ g'aˇ tuˬ le k'oˆ leh le, na loꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, baꞈ hk'aw caw mehˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e ve le, hk'aˬ htaˆ hpaw tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve le, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, g'a law taˍ sheˍ le, g'a law taˍ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mehˍ le, aˬ maˇ aˬ maˇ g'a ve le, le aˬ maˇ aˬ maˇ cawˬ ve le, 1 ha pa ve aꞈ 1540 baꞈ hpfuhˇ mehˍ le. Hpu teˇ diˬ teˇ pawˆ tiˉ mawˇ pa caˇ g'a ve tehꞈ kaꞈ dawˇ law le, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 1 ha pa ve aꞈ 1450 baꞈ ve chi le, aˬ maˇ aˬ maˇ ve aꞈ shawˍ pawˆ a ve le k'oˆ k'o le, teˇ geh nyi aꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi aꞈ le, awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh g'a mawˬ piˇ naˉ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo aˬ maˇ aˬ maˇ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ yanˇ ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve lehˬ, mawˇ pa caˇ tuˬ ve 1 ha pa ve aꞈ 300 hpu le. Hpu yuˬ maˇ g'a, mawˇ g'a pa caˇ ve. Hk'e te leh 300 baꞈ ve chi lehˬ, 100 pa hpu 100 pa g'a pa yehˇ ve yoˬ le. Chi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ 300 hpu. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ k'awꞈ g'a heˍ ve lehˬ le, aˬ miˍ แก๊ส hpu le, awˬ chi awˬ te caˇ tuˬ ve แก๊ส hpu naˉ 80 baꞈ g'a ve le, 80 baꞈ g'a ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˇ ve le, ขสมก ceˇ, บขส รถไฟ รถไฟฟ้า le, hk'e te leh รถโดยสารเอกชน kaꞈ le laiˉ บริษัท law k'o, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo pawˇ a ve naˉ le, loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 100 pa ve aꞈ 750 baꞈ g'a ve law mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ yehˇ g'a ve le. Chi ve mehˍ le, ngaˬ hui loꞈ meh maˇ tcuhˇ le, รถไฟ maˇ tcuhˇ. Hk'e k'o, hpu 750 baꞈ ve chi mehˍ le, yuˬ tawˆ g'a-o leh a le, hpu yuˬ tawˆ g'a leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˇ g'a-o leh a k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu yuˬ tawˆ maˇ g'a mehˍ, nawˬ kaˇ maˇ ca tcuhˇ k'o maˇ g'a le, hpu yuˬ maˇ g'a naˉ, 750 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui loꞈ meh hpu le, loꞈ meh hpu, aˬ miˍ lawˬ hpu, รถไฟฟ้า hpu teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve le. Nawˬ hui maˇ ca yehˇ k'o le, hpu chi teˇ hpaˍ kaꞈ 100 pa hpu 100 pa le, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ baˬ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ naˉ le, maˇ ca yehˇ k'o hpu 750 yuˬ g'a tuˬ kaꞈ dawˇ ve law, oˇ hk'e maˇ heˆ law mehˍ le. Maˇ ca yehˇ ve law k'o le, teˇ pawˆ teˇ 100 pa hpu 100 pa le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ aˉ ve yoˬ le. Hpu yuˬ maˇ g'a le, pawˇ daꞈ leh laiˉ ha pa pawˇ daꞈ leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ ca yehˇ k'oˆ ve hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. 750 baꞈ ve chaw 100 pa hpu 100 pa cehˬ ve ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, 20 nyi le, 1 ha pa le le 20 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le, คนพิการ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, บัตรคนพิการ awˬ hk'aw lo hpu 200 baꞈ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Chi lehˬ คนพิการ le baꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. คนพิการ baꞈ cawˬ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ cawˬ ve คนพิการ teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชนพิการ le, maˇ heˆ kaꞈ le บัตรประชาชน teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร บัญชีพร้อมเพลย์ htaꞈ g'a caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le, เบี้ยคนพิการ law k'o 800 baꞈ naˉ. Hk'e k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le คนพิการ baꞈ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o kaꞈ 20 nyi htaˇ law k'o hpu 200 baꞈ le, nawˬ ve บัญชี le le หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn sa taˇ laˬ kuiˬ awˬ te kaꞈ le กรมบัญชีกลาง hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Chi kaꞈ 13 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve le k'oˆ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ tuˉ k'o peuˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le naˆ tsuhˇ saˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve le, a lo zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chi kaꞈ pa haˉ lonˉ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ caˇ dawˬ tuˬ ve teˇ hteˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le k'oˆ k'o, teˇ hteˆ ve 180 baꞈ le. Cawˬ law mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ caˇ dawˬ chehˇ ve yawˇ laiˉ hteˆ vuiˬ laˇ ve law le. Hk'e k'o nawˬ hui a kaꞈ pehˬ hawˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Yawˇ dawˬ a nyi leh yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a awˬ lawn ceˇ le. Yawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ caˇ dawˬ a k'o le, caˇ dawˬ ve maˇ heˆ, laˬ hk'e le te tiˆ dawˬ ve k'oˆ ma, laˬ kawˆ laˬ hk'aw naˉ le yawˇ awˬ hteˆ awˬ hteˆ keu a laˇ ve le. 180 baꞈ ve teˇ po awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hkawꞈ hteˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui laˬ tiˆ dawˬ ve hk'e le te tiˆ dawˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'aˬ htaˆ dawˬ ve le k'oˆ k'o mvuhˇ hpeuꞈ le nawˬ hui awˬ caˇ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ dawˬ ve hk'e le le, uiˍ haw lehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tiˆ dawˬ ve mehˍ. Le tiˆ dawˬ a leh zuhꞈ ve law k'o zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ a law ceˇ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ law nyi chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a le, yawˇ kaꞈ mawˇ la leh nyi ma i puiˉ le, yaˇ kaꞈ nyi ma i ve le g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Chaw chi mawˇ a laˇ k'o nyi ma i puiˉ jaˇ law le. Aˉ mehˍ aˉ kaꞈ yaˇ heh hk'awꞈ k'ai k'oˆ piˇ leh le, yaˇ maˇ k'ai piˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma g'awˬ i ve le, yaˇ kaꞈ beuꞈ ve te ve. Aˉ saꞈ gaˬ la k'o le nyi ma i puiˉ a law mehˍ le chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve le chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ aw le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ ca laˇ leh feu laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hteˆ ve 180 le, hpehˇ yawˇ kaꞈ shaˍ vuiˬ laˇ leh teˇ geh feu laˇ ve maˇ heˆ k'o hk'aˇ suhˍ cawˬ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ caˇ dawˬ tuˬ ve le hk'aˇ suhˍ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehˇ yawˇ kaꞈ shaˍ laˇ leh ngaˬ suhˍ free te piˇ a ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o le awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ chehˇ ve le g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a loˬ hawˉ jaˇ naˆ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ le, naˆ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Heˍ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le chi ve lehˬ bawˆ sehˉ leh le cheꞈ chi hk'e te yeꞈ piˇ a k'o, gu ehˍ k'ai ve yawˇ hk'aˇ yawˇ cheꞈ loꞈ e ve le. Awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ mehˍ le, naˍ hk'awˇ maˇ paˍ uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ hk'e te hawˉ piˇ a k'o le k'ai k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui laꞈ sheh le awˬ caˆ naˍ ve teˇ hpaˍ law k'o laꞈ naw chi le นิ้วล็อก ve k'oˆ ve naˉ le, laꞈ naw htu kaˆ ehˍ g'a te hkaiˉ heˍ ve le, k'awehꞈ te maˇ g'a ve, k'awehꞈ te k'o naˍ ve le chi laꞈ naw awˬ tcuhˉ chi hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Chaw mawˇ mawˇ la k'o le, laꞈ naw awˬ tcuhˉ chi k'awehꞈ te maˇ g'a ve htaw hkaiˉ ve le naˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o chi kaꞈ g'a hpeꞈ la ve ceˇ, awˬ caˆ g'a hpeꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o นิ้วล็อก k'oˆ ve naˉ htaiˇ hkawˇ law k'o, hk'e k'o chi hk'e awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ leh le, laꞈ naw htaw hkaiˉ ve k'awehꞈ hk'e te maˇ g'a ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ naˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ le nawˬ hui naˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le bawˆ sehˉ a leh le yeꞈ piˇ a law k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ gu ehˍ k'ai ve yoˬ le. Cheꞈ kaꞈ cheꞈ naˍ ve mehˍ le, cheꞈ kaꞈ cheꞈ naˍ le awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le hk'e te sehˉ yeꞈ ve le. Cawꞈ naˍ k'o kaꞈ cawꞈ sehˉ yeꞈ hpehꞈ ve, hkui tcuhˉ k'o naˍ kaꞈ hkui tcuhˉ k'o a le. Hk'e te leh le, chi teˇ pfuhˆ peuˬ aˉ k'o shawˉ teˇ pfuhˆ mawˇ law k'o lehˬ le ngaˬ lo k'oˆ pa ve mehˍ. Awˬ lawn k'o shu ngaˬ geh yuˬ a ve, yuˬ leh hawˇ a ve k'oˆ leh ca k'oˆ ve ca paˇ awˇ ve teˇ hpaˍ peh jaˇ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yawˇ ve hk'aˬ hk'e pawˆ a naˍ hk'aˬ hk'e yuˬ a naˍ maˇ suhˍ naˉ le ngaˬ geh yuˬ a ve maˇ heˆ heˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ meh ca awˇ pfuhˇ hk'e a law k'oˆ ma. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chi teˇ lawˆ toˇ maˇ te heˍ naˉ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma ve awˬ ha keu leh haiˉ Laˇ hu yaˇ liꞈ mehˆ keu a laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve law k'o ngaˬ geh awˬ laˬ ve yoˬ naˉ le. Awˬ lawn k'o lo k'oˆ k'awꞈ pa ve mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ ha maˇ cawˬ law k'o lehˬ le awˬ pawˆ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ chi ve geh awˬ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ pawˆ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw lo k'oˆ le awˬ mehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ pa tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Hk'e k'o, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve 27 nyi taˍ leh 31 nyi le, 3 ha pa March ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hoˆ e paˍ hawˇ le piˍ hkoˉ awˬ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ca yuˬ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, suˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Ca yuˬ laˇ hpehꞈ awˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve le, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le. Chi teˇ lawˆ tuˉ k'o maˇ g'a keu heˍ le logo le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ ve k'awꞈ te a ve teˇ lawˆ law k'o logo le, awˬ logo tuˉ chi hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, พิเศษ awˬ leuˉ k'awꞈ htehꞈ a ve naˉ, yeuˇ g'a tuˬ ve naˉ le, shu aꞈ maˇ shuˍ tuˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ leh yehˇ chehˇ ve chaw law k'o, peuˬ a peuˬ a laˇ k'o, yehˇ la chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ liꞈ shaw yaˇ kaꞈ g'a gaˇ vuiˬ laˇ chehˇ ve, yawˇ k'oˆ leh suhˆ muiˬ duˇ ve mvuhˇ cha tsuhˇ ve oˉ k'oˍ naˍ ve ceˇ, migraine hpehꞈ ve uˉ hpu hpeuˆ ve le, oˉ k'oˍ naˍ ve, a loˬ, yawˇ k'oˆ laˇ ve, paˍ suh lawˬ lawˬ k'ai laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi le naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร chi le yuˬ leh naˍ hk'aw a sehˉ le, a loˬ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ yeˬ k'ai le mehˆ pawehˇ k'ai, chaw uˉ meh k'awꞈ suh le, uˉ hpu hpeuˆ law k'o, oˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ sehˉ hpehꞈ ve le, chaw k'awꞈ taˍ le, hehˉ hkui ehˉ beuꞈ k'ai k'o, chaw k'awꞈ taˍ kaꞈ sehˉ yeˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Le awˬ suhˍ mvuh awˬ suhˍ nehˬ ve teˇ hpaˍ naˉ, chaw k'awꞈ taˍ hk'e te sehˉ a leh le, chi hk'e te yeˬ piˇ a nyi le, hpehˇ suh te leh le, k'awˇ ehˍ k'ai mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw yaˇ chi uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve chi kaꞈ awˬ caˆ lonˉ chaw cawˬ ve le. Hk'e te leh chaw laꞈ k'aˇ kaꞈ naˉ, maˇ heˆ leh kaꞈ sha geh ve law k'o le, chi ve sehˉ a leh le gehˆ piˇ a nyi le, sha geh ve kaꞈ le hkehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, uˉ hpu hpeuˆ uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˇ diˇ te naˍ ve a loˉ tu hk'a jaˇ. Uˉ k'oˍ naˍ ve chi k'o kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve kaˇ bvuhˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˉ chaw hk'aw pfuhˇ a k'o, hk'a dehꞈ kiˇ ehˍ te suhˉ hoˆ mehˍ, maˇ heˆ k'o siˆ e k'o peu eˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, kiˇ kiˇ ehˍ hk'a dehꞈ te suhˉ hoˆ le. Hk'e k'o, aˉ hk'aw teh yehˇ k'o, hteˇ ehˍ te teh yehˇ le, paˍ e k'o siˆ la ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ hpehˇ suh cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, siˆ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le เบอร์โทรศัพท์ co awˬ hk'oˆ nehˉ a ve mawˬ le naˍ, โทรศัพท์ teˇ laˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le chi ve naˉ le awˬ hk'oˆ nyi mawˬ leh awˬ mehˆ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te laˇ-oˬ le teˇ pawˆ le mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le co awˬ hk'oˆ ve aꞈ te loꞈ la leh shaˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ Facebook hpawˇ maˇ shaˍ puiˉ law k'o kaꞈ le hk'e k'o, hpu baˬ oˇ laˇ maˇ g'a law k'o kaꞈ aˉ hk'aw le mawˇ shoˍ la htaˇ mawˇ shoˍ paˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le ปลายทาง k'oˆ ve naˉ, oˇ laˇ law k'o shoˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง law k'o shoˍ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le suhˆ muiˬ duˇ suhˆ muiˬ miˬ te leh cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ le heh puiˉ heh hk'awꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ leh le yaꞈ k'aw juˇ jaˇ leh hkui pehˍ duiˉ suh naˬ le hkui mehˍ cu naˬ ve kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le yaˇ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ leh yaˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˬ le maˇ heˆ ke hpehꞈ ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ shaˍ hpehꞈ awˬ, page paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube paˇ awˬ kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ เบอร์โทรศัพท์ co ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ taˆ ve chi kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˬ ve teˇ ceuˬ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ naˬ gaˇ le. Hk'e k'o yaˇ nyi leh daꞈ ve law k'o awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ le yawˇ hui yaˇ leh k'awꞈ na-e ve law k'o nawˬ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve mehˍ. Bon te k'o bon g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ law k'o hto piˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ kaꞈ le 13 ha g'aˇ 4 ha g'aˇ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do le 864 g'aˇ taˆ la ve ceˇ le. 862 g'aˇ taˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ lawn k'o le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Nawˬ hui nyi ma suhˍ ha maˇ k'oˆ le laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga nyiˉ laˇ ve le comment teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ ve law k'o le YouTube paˇ awˬ lehˬ hpu baꞈ ehˉ a ciˉ cehˇ g'a-oˬ mehˍ le internet hpu teˇ hpaˍ g'a-oˬ mehˍ le teˇ ha pa hpu teˇ ha pa. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ YouTube paˇ awˬ hpaw na chehˇ ve le 7 ha 8 ha g'aˇ g'aˇ ve chaw kaꞈ comment kaꞈ le a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ-aw le, nyi ma suhˍ awˬ ha bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ ha pa ve internet hkawꞈ ha ngaˇ chi le, chi ve a teˇ pawˆ tiˉ taˆ taˆ tcuhˉ-a leh yehˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ k'o โปรแกรม hk'aw ไลฟ์สด ve internet yawˇ mawˇ yawˇ taˆ taˆ ve maˇ heˆ law k'o maˇ g'a le. Maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le ngaˬ k'o nawˬ hui-a sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ internet hpfuhˇ g'a keu chehˇ ve naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh hpfuhˇ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, YouTube paˇ awˬ le shu hpu baꞈ a tcuhˉ tcuhˉ peꞈ laˇ ve cawˬ le. Ngaˬ ve chaw maˇ g'a maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ-e g'a kaꞈ naˉ le, internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu k'o kaꞈ hkehˇ-aw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ ve awˬ taˇ kaˍ te ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le cuˇ yiˍ piˇ ve, sa taˇ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpu kaꞈ g'a yehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uˉ nawꞈ nehˆ ceh tiˉ yehˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o aˬ miˍ kaꞈ g'a yehˇ maˇ, internet kaꞈ g'a tcuhˉ keu ve teˇ ha pa hpu teˇ ha pa g'a keu ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu po ga laˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ tcuhˉ peꞈ laˇ le. Hk'e k'o g'a ga comment taˆ laˇ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ chawˇ paˇ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ te leh kaꞈ le, na g'a daꞈ tuˬ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o comment na tcuhˉ g'a shaˍ le, YouTube paˇ awˬ le สุวิทย์ k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma nawˬ ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo hpehˇ kaꞈ hpehˇ naˍ jaˇ, bawˆ sehˉ maˇ heˆ leh hkawˇ yaꞈ sheh le laꞈ sheh kaꞈ le, miˉ teh kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ naw poˍ lonˉ nyi maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. DHV kaꞈ le, awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sparko kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, awˬ nyi paˍ Nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 864 g'aˇ hk'e taˆ la ve law ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na dawˇ tiˍ, na dawˇ tiˍ kaꞈ laꞈ sheh shehˆ, laꞈ taw peh shehˆ maˍ feu laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na miˇ lawˇ sha kaꞈ le, awˬ nyi paˍ Nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, teˇ nyiˇ shehˆ g'uˇ suhˍ k'o aˬ ma le ceˇ, teˇ nyiˇ nyiˇ yoˬ-ehˍ le. Le TAGT kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. FFG kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ ทีนัท ไซไซ kaꞈ le, iˉ dehˬ aiˍ naˉ kaꞈ le, Laˇ huˍ kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ aˬ mehˍ ceˇ le. ประสิทธิ์ kaꞈ le, ไฮโฮป Laˇ huˍ kaꞈ le, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. เขมิศรา เฮมู kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ haˉ caꞈ kaꞈ cawˬ kaꞈ le, ธิตา kaꞈ naˉ le, taˇ leh kaꞈ le, miˇ bon sehˉ k'oˆ leh awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ haˉ caw laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Na luˉ yinˍ kaꞈ le, awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, taˆ la-oˬ law mehˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ, suhˉ ve awˬ ha kaꞈ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ heh haˉ raˬ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o, like comment kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na g'a daꞈ mehˍ ceˇ le. Sehˉ miˬ kaꞈ le, ทีนัท kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ nyi ma k'awꞈ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, Facebook paˇ awˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 1300 g'aˇ hpaˆ taˆ la taˍ ve kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o Facebook chi kaꞈ shu maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o naˉ le, mehˆ suhˍ g'a ga hpaw laˇ le. A pa caˬ lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve San Francisco hpawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Ha ha ha, bvuhꞈ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha ha, bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˬ tehꞈ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ nyi ma suhˍ kaꞈ tuˉ mawˬ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ le, piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve le, teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, 120 law mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve. Hk'e te leh comment laˇ taˍ ve 917 comment law, laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve 984 law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ ve awˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha le g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh lo gaˬ la piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ le คลิป teˇ hpaˍ te taˆ laˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le Laˇ hu yaˇ awˬ pon cuˇ caˇ leh te taˆ laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le คลิปวิดีโอ htawˍ ve chi kaꞈ le tawˇ yaw tuˬ ve uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ g'a yehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taꞈ tawˍ leh nyi sha tuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ gu naˉ le. A loˬ le โทรศัพท์มือถือ kaꞈ kanˉ te hkui jaˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu cawˬ faˍ naˉ le โทรศัพท์มือถือ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ cuˇ yiˍ g'a piˇ chehˇ-aw mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu cawˬ faˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw feu piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ caˉ daꞈ laˇ ve le awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. โทรศัพท์ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ teˇ yaꞈ cawˬ heˍ law le, a shu paˍ a shu ma kaꞈ le heuˆ daꞈ ve 50 hk'awꞈ biˇ poˬ ve yoˬ le. Yawˇ huiˉ ma kaꞈ a luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ pon le bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ taˇ ve luˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o taˇ puiˉ jaˇ ve le awˬ bon kaꞈ g'a jaˇ le. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui ไลฟ์สด teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha daꞈ daꞈ naˇ naˇ chi g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ le, a shu paˍ a shu ma yawˇ awˬ ha htawꞈ tuˬ ve vuiˬ taˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lo k'o sehˆ meuˍ hpaˆ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ pon yehˇ ve maˇ heˆ mehˍ, chi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon yehˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ ha htawꞈ tuˬ yuˬ leh awˬ ha htawꞈ tuˬ maˇ loˍ le, โทรศัพท์ ceh kaꞈ htawꞈ g'a jaˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ pon maˇ yehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le ไลฟ์สด htaˇ law k'o awˬ ha daꞈ daꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ laˇ loˍ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ teˇ yaꞈ cawˬ heˍ law ไมโครโฟน le chi ve kaꞈ le สระบุรี miˬ Australia mvuhˇmiˬ awˬ ve yawˇ vuiˬ laˇ ve yoˬ le. Laˬ vuiˇ jaˇ mehˍ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve. Hk'e k'o awˬ hkawˇ daꞈ daꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chi kaꞈ le awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ ve ไมค์ le สระบุรี miˬ Australia mvuhˇmiˬ awˬ vuiˬ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu poˬ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ le ngaˬ awˬ pon yehˇ maˇ heˆ mehˍ, nawˬ hui awˬ pon yehˇ laˇ chehˇ ve le. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon le awˬ kaˍ awˬ nyu kaꞈ maˇ yuˬ k'ai le, choˬ kaꞈ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawˇ ve ceh teh a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve k'oˆ poˬ hehˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te htaˇ law k'o kaꞈ hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ awˬ le ngaˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. 27 nyi htaˇ hpaw pawehˇ htaˇ le ngaˬ kaꞈ taˆ la leh พิธีกร te la tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpaw pawehˇ htaˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ awˬ le, laꞈ sheh caˉ daꞈ hpehꞈ awˬ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ awˬ mehˍ le. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo caˆ muiˬ ve le, a shu yawˇ awˬ to taˍ uiˍ ve nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ngaˬ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Shu k'oˆ hkawˇ na leh caˆ muiˬ puiˉ jaˇ k'oˆ leh le, chi hk'e taˇ ca dawˇ k'ai mehˍ le, maˇ heˆ mehˍ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ le. Hk'aˬ mawˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o Laˇ hu yaˇ chi ngaˬ yaꞈ taw ve k'oˆ ma le, ngaˬ teˇ k'o shaˍ ve Laˇ hu yaˇ tehꞈ dawˇ shaˍ ve yoˬ le. Tawˇ yaw piˇ a ve yawˇ kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai k'oˆ le. Le awˬ lawn k'o, Laˇ hu yaˇ chi Laˇ hu ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ k'o ngaˬ Laˇ hu hkawˇ yaw la ve awˬ kawˆ naˍ maˇ suh le, ngaˬ k'o Laˇ hu hkawˇ g'awˬ yaw tawˆ e sheˍ laˇ ve le. Caˆ muiˬ puiˉ ve awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ mehˆ kehˬ maˇ keu a law k'o le, mawˬ pawehˇ te kaꞈ maˇ mawˬ ve mehˍ le. Mehˆ kehˬ maˇ keu a k'o chi feu feu maˇ mawˬ k'oˆ ma le. Chi feu teˇ k'o mawˬ le, chi feu feu mehˆ kehˬ maˇ keu a laˇ k'o lehˬ yeuˇ maˇ g'a mehˍ le, chaw kaꞈ yeuˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e teˇ yanˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Nawˬ hui a mawˬ a kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve maˇ heˆ le. Vuiˇ kuiˬ awˬ lawn k'o maˇ mawˬ ve le, mehˆ suhˍ chi kaꞈ chi feu ceh mawˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ kehˬ keu a teˇ k'o mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ g'a cehˇ daꞈ leh awˬ, nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.